Sambrella del piccolo Alex, perciò parli italiano e non di male parole. Madonna, che palle! Cioè, ma sento tutta la giornata chillo scassambrello in terra. Sono sicuro che quando zio Picco caccia a busta non pensa alla stessa cosa. Madonna d' 'o Carmine. Ma che è sto bordello? Che è signora la Salernitana? Già sta già. Sono proprio loro. Per il piccolo Alex è l'ora della pappa. Ecco che arriva l'aeroplanino. Pieno, pieno di cose buone. Erano mulignane sott'olio. Sai dicere mulignane sott'olio? Asce, ti ho detto che Alex ancora non parla? Ancora non ha detto la sua prima parola. Peppa, ti ho detto che devi parlare italiano, ti ricordi sì o no? Il piccolo Alex fa il bagnetto. Questo è un dinosauro. Sai dire dinosauro? Io mi carico. Ma allora non mi capisci quando parlo? Alex non parla, cretina! Dire che ti dico, Claude. Alex già mi parla meglio di te, quindi state zitta. Uè, finite per appiccicare, se no mi faccio fuori lo strascino. Alex, dici mamma o papà? Dai, mamma o papà! Possibile che all'età tua ancora non hai detto neanche una parola? Oh, guarda, una pozzanghera di fango! Ma mi ci butto dentro! Sai, Alex, noi maiali ci rosoliamo sempre nel fango! Facciamo la vita e merda! E poi, quando arriva Pasqua, c'è la maschera e diventiamo una così che la vuole è prosciutto! Che culo! Oh! Ha detto la sua prima parola! Che bello! Gliel'ho fatta dire io! Giusto a dire! Che culo! Ah!